Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rosatul Jannah dengan NPM 2408 1080 128. Pada hari ini, saya akan mempresentasikan hasil analisis kritis dari sebuah artikel ilmiah bereputasi internasional yang diterbitkan di jurnal BMC Public Health pada tahun 2018. Penelitian ini berjudul Hubungan Depresi Tidur Siang Hari, Disfusi Siang Hari, dan Mendekor pada 0,5 juta populasi Cina. Studi kolaboratif berskala besar ini dilakukan oleh peneliti dari Peking University Health Science Center bekerja sama dengan Emory University. Melalui presentasi ini, kita akan membedah bagaimana kebiasaan tidur siang yang selama ini dianggap sehat ternyata memiliki keterkaitan yang kompleks dengan resiko depresi, serta bagaimana status sosial ekonomi dan faktor usia memoderasi hubungan tersebut. Kita mulai dengan memahami latar belakang yang mendasari pentingnya studi ini. Ada 4 pilar utama yang kita cermati. Yang pertama yaitu mengenai budaya tidur siang di Cina. Di Cina, tidur siang setelah makan siang atau dikenal dengan post-lunch nap sudah menjadi tradisi turun-temurun dan dipercaya sebagai kebiasaan hidup sehat. Faktanya, sekitar 22% hingga 69% orang dewasa lanjut usia di sana mempraktikannya secara rutin. Yang kedua, adanya urgensi depresi sebagai isu global. Data menunjukkan bahwa depresi menunjukkan beban kesehatan mental yang sangat besar di Cina, di mana sekitar 37,9% populasi menunjukkan gejala depresi, dan 4,1% telah diagnosis depresi secara klinis. Sayangnya, kurang dari 10% penderita yang mendapatkan terapi medis atau antidepresan akibat kendala biaya yang tinggi. Yang ketiga, keterkaitan antara pola tidur dan depresi. Secara klinis, gangguan tidur seperti insomnia, EDS, dan OSA atau mendengkur telah terbukti berkolerasi kuat dengan gangguan depresi. Yang terakhir, adanya kesenjangan penelitian. Sebagian besar studi terdahulu tidak berfokus secara spesifik pada hubungan tidur siang mandiri dengan depresi. Selain itu, banyak studi mengabaikan pengaruh confounding bias atau variabel pengacau serta belum meneliti secara mendalam peran status sosial ekonomi dalam memoderasi hubungan ini. Berdasarkan kesenjangan ilmiah tersebut, penelitian ini dirancang dengan satu tujuan utama, yaitu eksplorasi asosiasi yang sesungguhnya antara kebiasaan tidur siang hari dengan tingkat risiko depresi pada populasi Cina dengan menggunakan sampel masif sebanyak 512,891 ribu peserta serta secara ketat mengontrol confounding bias. Secara spesifik, tujuan ini dijabarkan ke dalam 3 fokus analisis. Yang pertama, analisis asosiasi utama, yaitu menguji hubungan langsung antara kebiasaan tidur siang dengan status depresi pada kelompok usia produktif dan lansia 30 hingga 79 tahun. Kedua, kontrol confounding secara komprehensif, yaitu memastikan variabel pengacau utama seperti status sosial ekonomi, gaya hidup, kualitas tidur malam, serta riwayat penyakit kronis disingkirkan secara statistik agar tidak bias. Ketiga, analisis moderasi yang mengidentifikasi bagaimana peran modifikasi dari faktor SES seperti tingkat pendidikan dan wilayah tinggal, serta faktor usia memengaruhi asosiasi tersebut. Selanjutnya, mari kita bedah metodologi statistik yang diterapkan dalam studi ini. Penelitian ini menggunakan data sekunder dari Baseline China Kadori Biobank yang mengumpulkan data dari 512,891 partisipan di 10 wilayah geografis berbeda di China dari tahun 2004 hingga 2008. Seluruh analisis data diproses menggunakan perangkat lunak SAS versi 9,4. Metode statistik utama yang digunakan seperti yang terlihat pada tabel, yaitu statistik deskriptif, menggunakan nilai mean, standar deviasi, dan persentase untuk memetakan karakteristik dasar demografi peserta. Kemudian ada regresi logistik biner multivariat. Ini adalah metode inti yang digunakan untuk menguji asosiasi murni antara variabel independen tidur siang dengan variabel dependen depresi, yang nantinya akan menghasilkan nilai odds ratio berserta interval kepercayaan 95%. Selanjutnya, aplikasi digunakan untuk membagi populasi ke dalam subset yang lebih spesifik berdasarkan SES dan kelompok usia guna mendeteksi efek modifikasi interaksi. Yang terakhir ada odds ratio dan 95% CI digunakan sebagai parameter utama untuk mengukur seberapa besar kekuatan dan arah asosiasi statistik tersebut.
Salah satu yang menjadi kekuatan metodologi utama dari artikel ilmiah ini adalah identifikasi dan penanganan variabel pengacau atau confounder yang sangat ketat. Peneliti membagi confounder ke dalam 4 kategori besar. Yang pertama, faktor terkait tidur, yaitu meliputi durasi tidur malam terlalu pendek atau panjang, kualitas tidur buruk, rasa kantuk berlebih di siang hari, kesulitan memulai tidur, dan mendengkur. Yang kedua, ada riwayat penyakit klinis, yaitu menyaring partisipasi yang memiliki komorbiditas medis seperti kardiovaskular, hipertensi, stroke, diabetes, kanker, ginjal, asma, hingga artristik. Yang ketiga, faktor gaya hidup, yaitu tingkat aktivitas fisik, indeks massa tubuh, kebiasaan merokok, konsumsi alkohol, hingga tekanan darah sistolik. Yang terakhir ada SES dan demografi. Ada usia, jenis kelamin, status perkawinan, pendapatan rumah tangga, tingkat pendidikan, dan wilayah tempat tinggal. Penanganannya, seluruh variabel pengacau ini dimasukkan sebagai kovariat penyesuaian dalam model regresi logistik multivariat. Dengan demikian, hubungan antara tidur siang dan depresi yang kita dapatkan adalah hubungan yang benar-benar independen dan bersih dari bias variabel luar. Selanjutnya, mari kita perhatikan tabel hasil utama, model asosiasi yang merupakan inti temuan dari penelitian ini. Ada beberapa temuan penting yang harus digarisbawahi. Pertama, kebiasaan tidur siang secara signifikan meningkatkan risiko depresi setelah disesuaikan dengan seluruh kovariat pengacau. Risiko ini terbukti jauh lebih tinggi pada laki-laki dengan nilai odds ratio sebesar 1,4 dibandingkan perempuan yang memiliki odds ratio sebesar 1,15. Yang kedua, diskusi siang hari merasa lelah atau lemah saat beraktivitas memiliki asosiasi terkuat dengan depresi dengan nilai odds ratio mencapai 2,99 pada laki-laki dan 2,79 pada perempuan. Yang ketiga, gejala mendengkur hanya menunjukkan asosiasi yang signifikan terhadap risiko depresi pada temuan dengan nilai odds ratio sebesar 1,34, sementara pada laki-laki hasilnya tidak signifikan secara statistik. Yang keempat, durasi tidur malam menunjukkan pola berbentuk huruf U. Artinya, individu yang kurang tidur terlalu pendek atau kurang dari 6 jam maupun terlalu panjang lebih dari 10 jam sama-sama memiliki kenaikan risiko depresi yang signifikan. Odds rasionya berkisar antara 1,6 hingga 1,7. Penelitian ini melangkah lebih dalam dengan menganalisis efek modifikasi dari faktor sosial, ekonomi, dan usia. Hasil analisis stratifikasi menunjukkan temuan yang sangat menarik. Yang satu, perbedaan perdesaan versus perkotaan. Asosiasi tidur siang dan depresi terbukti sangat kuat dan signifikan di pedesaan dengan nilai odds sebesar 1,31. Sebaliknya di perkotaan, tidur siang justru menunjukkan hubungan yang berbanding terbalik. Odds rasio sama dengan 0,75. Peneliti menganalisis bahwa warga desa cenderung memiliki kualitas tidur malam yang lebih buruk akibat beban kerja fisik dan keterbatasan akses layanan kesehatan mental. Dua, pengaruh pendidikan rendah. Hubungan ini jauh lebih kuat pada kelompok masyarakat dengan pendidikan rendah, tidak sekolah atau SD, dengan nilai odds rasio sebesar 1,42. Kurangnya pengetahuan kesehatan mental membatasi kemampuan mereka dalam mengelola gejala depresi. Tiga, batasan usia 45-65 tahun. Hubungan tidur siang dan depresi ini hanya signifikan pada populasi usia di bawah 65 tahun. Odds rasio 1,29. Sementara itu, bagi lansia di atas 65 tahun, tidur siang tidak berkaitan dengan depresi karena tidur siang pada lansia cenderung bersifat fisiologis kompensatoris alami. 4. Status pernikahan. Kelompok yang menikah menunjukkan nilai odds rasio sebesar 1,24 yang kemungkinan mencerminkan dinamika stres keluarga dan gangguan pola tidur yang khas. Sebagai akademisi, kita juga harus mengkaji keterbatasan dari penelitian ini secara objektif. Pertama adalah desain seksional. Karena data dikumpulkan pada satu titik waktu, penelitian ini tidak dapat membuktikan hubungan sebab akibat secara temporal. Kita tidak bisa memastikan apakah tidur siang yang memicu depresi ataukah sebaliknya depresi yang menyebabkan seorang mengalami kelelahan kronis sehingga sering tidur siang. Kedua, pengukuran tidur siang yang terlalu sederhana, penilaian yang menggunakan variabel biner yaitu ya atau tidak, tanpa mengukur durasi spesifik dalam menit maupun kualitas tidur siang itu sendiri. Yang ketiga, potensi recall bias. Karena pengumpulan data menggunakan kuesioner laporan mandiri, data sangat tergantung pada akurasi ingatan responden. Yang keempat, adanya faktor lain yang perlu terukur. Beberapa variabel dinamis seperti tingkat stres psikologis di lingkungan kerja atau pola diet harian belum tercakup sepenuhnya dalam baseline penelitian ini. Sebagai penutup dari presentasi ini, berikut adalah 5 poin kesimpulan akhir yang dapat ditarik dari studi kolaboratif Liu et al. 2018. Pertama, terdapat asosiasi positif independen yang sangat signifikan antara kebiasaan tidur siang dengan risiko depresi di populasi Cina, dengan kerentanan yang lebih tinggi pada laki-laki, yaitu odds rasio 1,42 dibanding dengan perempuan dengan 1,15. Kondisi gangguan tidur
Malam seperti durasi ekstrim kurang dari 6 jam atau lebih dari 10 jam di diskusi siang hari dan mendengkur merupakan indikator kuat yang berkaitan erat dengan gangguan kesehatan mental depresi. Yang ketiga, kelompok dengan status sosial ekonomi rendah, tinggal di desa, berpendidikan rendah, dan menikah, serta berada pada usia produktif di bawah 65 tahun memiliki kerentanan yang jauh lebih besar. Yang keempat, hubungan tidur siang dan depresi tetap signifikan, bahkan setelah semua faktor tidur malam dikontrol menunjukkan bahwa kebiasaan tidur siang merupakan isu kesehatan masyarakat independen yang krusial bagi screening kesehatan mental. Yang kelima, implikasi ke depannya. Dibutuhkan studi prospektif, kohort longitudinal, dan eksperimental untuk menetapkan arah kausalitas serta mekanisme biologis yang melandasi hubungan ini. Demikian presentasi yang dapat saya sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.